Масала, цхьамма элира соьга. ЦӀахь долу жайнаш тӀе пӀелг хьажийна. Цхьана вопросангахь къовсам хилча хьуна. И хьан жайнаш, хьуна хаьий, жуьгташа шайн дуккха курс юкъа язйиний. ТӀаккха хьуна айхьа хӀинца хьадуьйцуш дерг оцу жуьгташа юкъа а тоьхна, и дина долу къамелах ду дац хьуна хӀун хаьа? Цара юкъа тоьхначунна царний, цхьадерг дӀадаккхар царний, и йоза хийца а дина, ахь дӀадоьшуш дерг и цара хийцина долу тептар хила тарло, соответственно, хьан кхолладелла долу Ӏилма, хьан цунах кхолладелла долу хьукма, иза нийса дац, иза жуьгташна лиъниг ду. Цуьнан жоп хӀун ду? Ӏилма вай дин АллахӀа Ӏазза ва Джалла шена тӀелаьцна ду ша лардийр ду аьлла. Цхьана жуьгтичуьнга, христиане, буддистега, иудистега, бусулбатега, цхьанний дега мискъала зарра хӀокху бусулба динах хӀума хийцалур долуш дац. Хьо цхьа хьаьрк хийца хьожий оцу Къуръан тӀера. Я пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашна юкъара цо аьлларг дӀадаккха, я цо ца аьлларг тӀетоха хьожий хьо, хьо Ӏеламнах Ӏовша а Ӏовшан, ва а виъ ваӀвеллар волуш. Хьоьга хӀумма дош олуьйтур долуш дац. Ахь а аьлла бага гӀаттайой, Къуръан тӀехь дерг хийца хьаьжча, я суннатехь дерг хийца хьаьжча, я йозанца цхьа хӀума дохьо гӀертий, хьо инзаре сийсазвийр ву Ӏеламнах, хьо инзаре юьхьӀаьржа хӀоттор ву.